Never stop celebrating everything we do. Welcome. I was looking forward to meeting you. Yes. Congratulations for the Thank you for Maluk sira, ne'e husi provínsia Jeju, Koreia Sul. Oras ne'e daudaun, Prezidente Repúblika hasoru malu ho Primeiru-Ministru Koreia Sul nian. I ita haree, oras ne'e daudaun, iha ita-nia oin mós eis-sekretáriu jerál ONU nian, Ban Ki-moon, mós agora daudaun marka prezensa iha fórum ida-ne'e. Oras tan, ita hotu sei akompaña fórum ne'ebé partisipa husi nasaun sira hotu iha Ázia nian. Liuliu ida ne'ebé maka aliadu ba iha Indo-Pasífiku nian. Maluk ouvinte sira, ita hatene katak tuir ajenda fórum ne'e sei hahú iha tuku 11, sei loke ofisialmente husi Prezidente Repúblika Timor-Leste, José Manuel Ramos Horta. Iha fórum ne'e partisipa husi membru governu sira husi nasaun sira hotu iha Ázia. Very important. Yes, thank you. I don't have a political I work with all We know about this issue of Timor-Leste on trade, on trade is Your conclusion, the last one, is very impressive. That I remove was my lost wife. When I was special representative of the Secretary General, here with that, and I was happy to appoint me as chair of the high level panel on peace relations. But you always made us work hard. My boss. Just practicing. Our pride of Korea is the thing is peace always getting younger. That's because of ginseng. I'm going to buy more ginseng. The red ginseng. Sometimes I buy it, sometimes the Korean ambassador gives me. 60,000 volunteers. This government invest in people. We have the lowest tax in Asia. We will take too much tax in Korea. He's a successful businessman, born in Timor. One of the Outdoor, sports, I left New York. Maluk sira, fórum ne'e orsida ko'alia liuliu kona-ba interese sira iha Indo-Pasífiku nian. Prezidente Repúblika Ramaphosa mak sei halo abertura ba fórum ida-ne'e. I halo mós diskursu. Nasaun sira hotu iha Ázia. Partisipa mós iha, nia reprezentante partisipa hotu iha fórum ida-ne'e. Fórum ne'e hala'o iha provínsia Jeju, Koreia do Sul. Tuir ajenda, Prezidente Repúblika foin halo palestra iha Fórum Jeju 2023 nian. Prezidente Repúblika sei desloka ba husi Jeju ba fali Seul, hodi hala'o reuniaun ho kompañia sira ne'ebé iha ligasaun ho dezenvolvimentu Bayu-Undan iha Tasi Mane. Sei asina mós akordu ruma ke partisipa husi Prezidente Autoridade Nasionál Petróleu Timor-Leste nian. Prezidente Repúblika sei hasoru malu mós ho Prezidente Koreia nian. I nune'e mós sei hasoru malu ho kompañia boot, ho reitór husi universidade boot ida iha Koreia do Sul. Hotu ida-ne'e, aban Prezidente Repúblika kontinua nia viajen ba Singapura, hodi hasoru malu ho Prezidente Singapura nian. 잠시 안내 말씀드리겠습니다. 예, 세션 마치고 회식에 앞서 잠시 Oras ne'e daudaun halo ona anúnsiu, avizu atu hahú fórum ne'e. Maibé molok ne'e sei halo sai foto hamutuk líder boot sira husi, reprezentante husi nasaun sira Ázia nian. 김경랍 회장님. Sorry. 화이팅 포즈 한 번만 하자. 박수 한 번 드리겠습니다. 네, 감사합니다. 개회식장으로 이동하시겠습니다. Di'ak maluk ouvinte sira, agora daudaun ita tama ba iha aula Fórum Jeju 2023. Ladies and gentlemen, the VIPs are making their entrance. Please welcome them with a big round of applause. 지금 주요 VIP 여러분들께서 함께 입장하고 계십니다. 큰 박수로. So now, Your Excellencies and ladies and gentlemen, will present the opening video clip before we start the official ceremony. 그럼 먼저 주제 영상으로 오늘 개회식의 문을 열겠습니다. 함께 보시죠. big hand to open the doors of today's forum. Thank you very much. We have announced the start of the opening ceremony with a video clip that represents the main topic of the 18th Jeju Forum for Peace and Prosperity. Good morning, Your Excellencies and ladies and gentlemen. Welcome to the 18th Jeju Forum for Peace and Prosperity. My name is Moon Sori, your master of ceremony at this auspicious event. Yes, the Jeju Forum first started in 2001, and it's already at its 18th anniversary. Since its beginning, it has been a venue of multilateral cooperation where we search for methods of peace and prosperity with the leaders from all around the world. Currently, our international situation is worsening due to the complete crisis in various aspects, politically, military-wise, economically, socially, environmentally, and technologically. That is why we hope that in this year's forum, various experts from each areas, including world leaders, intellectuals, politicians, and entrepreneurs, will help search for methods to cooperate comprehensively for a sustainable peace and prosperity in the Indo-Pacific region. As aforementioned, the numerous renowned high-ranking individuals come to visit to attend in this Jeju Forum. This year as well, many VIPs are gracing us with their presence. So, before we embark on this exciting journey, it would be very appreciated if you welcome them as I introduce to you everyone one by one. First of all, ladies and gentlemen, please welcome His Excellency Kim Jin-pyo, Speaker of the National Assembly of the Republic of Korea. And today we have Prime Minister, His Excellency Han Duck-soo of the Republic of Korea. So now, ladies and gentlemen, let's warmly welcome President of Timor-Leste, His Excellency José Ramos Horta. Now, my great pleasure to introduce to you the Chairman of Ban Ki-moon Foundation for the Better Future, 8th Secretary General of the United Nations. Now, ladies and gentlemen, please welcome Mr. Park Kwang-won, Floor Leader of Democratic Party of Korea. And today we have a chairperson of Jeju Special Self-Governing Provincial Council, Kim Kyung-hak. Thank you very much. I'd like to introduce to you Mr. Kim Kwang-soo, the Governor of Jeju Special Self-Governing Provincial Office of Education. Now, ladies and gentlemen, please welcome Honorable Second Vice Minister of Foreign Affairs of the Republic of Korea, Lee Do-hoon. Also, ladies and gentlemen, please welcome President of Jeju Peace Institute, Kang Young-hoon. Last but not least, please welcome Honorable Woo Young-hoon, the Chairman of Jeju Forum Organizing Committee and the Governor of Jeju Special Self-Governing Province, and his First Lady, Park Sun-hee. Additionally, today we are joined by lawmakers from Korea and ASEAN countries and entrepreneurs from each countries. Please welcome them open-heartedly with a big round of applause again. Thank you very much for being with us today. And of course, we should be introducing all of our distinguished guests joining us today, but please understand that we won't be able to do so due to our time limitations. But thank you very much for being with us today once again. Now, ladies and gentlemen, the opening ceremony in full earnest. Governor Oh Young-hoon of Jeju Special Self-Governing Province, who poured countless hours into organizing today's event, and will be starting off our forum with his opening remarks. Ladies and gentlemen, please welcome him with a big round of applause. 평화와 번영을 위한 제주 포럼에 오신 모든 분들을 진심으로 환영합니다. 반갑습니다. 제주특별자치도지사 오영훈입니다. 3년 4개월에 걸친 코로나19 위기를 끝내고 엔데믹 시대로 접어든 대전환의 시점에 인도 태평양 지역의 중심지인 이곳 제주에서 새로운 글로벌 평화와 미래를 논의하게 돼 매우 뜻깊고 기쁘게 생각합니다. 오늘 제18회 제주포럼 개회식에서 자리를 빛내주고 계시는 한덕수 국무총리님, 김진표 국회의장님, 반기문 전 유엔 사무총장님, 조제 하무스 오르타 동티모르 대통령님, 그리고 각국의 주한 대사님과 석학 전문가 여러분께도 고마운 마음을 전합니다. 특히 한 아세안의 국회의원과 경제인들도 처음으로 참여해 포괄적 협력 방안을 논의하게 돼 기대가 매우 큽니다. 존경하는 내외 귀빈 여러분, 코로나19 감염병 위기가 종식되고 전방위 복합 위기가 지구촌을 위협하는 이때, 인류에게 주어진 과제는 명확합니다. 불확실성과 혼돈의 시대를 뛰어넘어 세계 평화와 인류 공동체를 지켜내는 지속 가능한 미래를 함께 만들어 나가는 것입니다. 미국과 중국과의 경쟁, 러시아 우크라이나 전쟁 등으로 고조되는 이 국제적 긴장감을 완화시켜야 합니다. 기후변화와 에너지 대전환, 식량 안보 등의 현안 과제도 슬기롭게 풀어내는 지구촌의 평화 번영의 길을 우리는 열어가야만 합니다. 우리가 함께하는 이 제18회 제주 포럼이 새로운 우리들의 미래를 위한 길을 만들어가기 위한 글로벌 평화 네트워크를 확산하는 마중물이 될 것입니다. 지속 가능한 평화 질서를 재정립하는 협력과 연대의 장이 이곳 제주에서부터 시작될 것입니다. 이번 포럼에서 논의되고 제안되는 지구촌 평화와 번영을 위한 해법이 전 세계 곳곳으로 퍼져나가 온 인류의 행복한 삶으로 꽃피울 수 있기를 여기 계신 모든 분과 희망합니다. 존경하는 내외 귀빈 여러분, 올해 제주 포럼의 대주제는 인도 태평양 지역의 지속 가능한 평화 번영을 위한 협력입니다. 인도 태평양 지역은 세계 인구의 65%, GDP의 62%, 무역의 46%를 차지할 정도로 글로벌 경제와 안보를 아우르는 전략적 중심지입니다. 인구와 벨트 등 환경 문제 등 우리가 해결해야 할 복합적 위기 대응을 위해 인도 태평양 역할론이 중요해지고 있습니다. 이럴 때일수록 효과적인 협력 방안이 모색되어야 합니다. 올해 제주 포럼은 인도 태평양 지역을 중심으로 세계의 평화와 번영을 위한 협력 방안을 공유해 나가면서 새로운 파트너십을 구축하며 확대해 나가는 소중한 플랫폼 역할에 충실할 것입니다. 이번 포럼에 참가한 정치 지도자와 석학, 경제인 등 다양한 분야의 전문가들이 현안 과제를 더 깊이 이해하고 통찰하면서 혁신적인 해법을 도출하기를 기대합니다. 정치, 경제, 사회, 환경, 기술 등 분야별로 제시된 해안들은 각국 정책에 반영될 수 있도록 제안하면서 인도태평양 협력 시대의 비전을 공유할 것입니다. 특히 한아시안 지역의 상호 협력을 위해 국회와 외국 의회 간 협력 플랫폼이 이번 제주 포럼에서 첫 발을 내딛고 있습니다. 그리고 제주의 국제 교류 확대 지방 연결 정책인 아시안 플러스 알파 정책도 공유되게 되었습니다. 이 두 가지는 궁극적으로 글로벌 평화 네트워크 증진에 기여하게 될 것입니다. 아시아를 넘어 인도 태평양 지역의 빛나는 미래를 열기 위한 깊은 통찰과 지혜를 나누는 이 포럼에 힘을 모아주실 것을 부탁드립니다. 이번 포럼을 통해 우리 모두가 현 시대가 당면한 복합적 위기를 해결하기 위해 진솔하게 대화하고 우호관계를 더욱 돈독히 다지며 함께 협력할 것을 제안합니다. 다시 한번 이곳 제주를 찾아주신 모든 참석자 여러분들을 진심으로 환영하며 수려한 자연의 풍광과 푸근한 제주인들의 인정 가득한 평화의 삶 속에서 뜻깊고 즐거운 시간 보내시기 바랍니다. 감사합니다. Thank you very much. We would like to sincerely thank the governor all for organizing an event to decorate our journey for peace. Thank you very much once again. Today, to congratulate the opening of the International Forum for Peace and Prosperity, Prime Minister, His Excellency Han Duck-soo, Republic of Korea, is joining us here. Will have the honor of his having a special, his keynote speech. Ladies and gentlemen, please welcome the Prime Minister, His Excellency Han Duck-soo, with a big hand. 존경하는 제주도민 여러분, 내외 귀빈 여러분, 아름다운 평화의 섬 제주에서 여러분을 뵙게 된 것을 매우 기쁘게 생각합니다. 오늘 귀한 말씀 나눠주실 조세 하모스 우르타 동티모르 대통령님, 김진표 국회의장님, 반기문 전 유엔 사무총장님과 국내외 지도자, 석학 여러분께 각별한 환영과 감사의 인사를 드립니다. 2001년 시작된 제주 포럼은 이제 대표적인 국제 포럼으로 자리매김하게 되었습니다. 제주도민과 오영훈 제주지사님을 비롯한 관계자 여러분의 노력에 깊이 감사드립니다. 내외 귀빈 여러분, 최근 국제사회는 국가 간 전략적 경쟁이 치열한 가운데 글로벌 경기 침체, 우크라이나 전쟁 등으로 인해 평화와 번영이 위협받고 있습니다. 특히 인도 태평양 지역은 세계 인구의 65%